So wi de kam tɔk bɔt a civil society organization serving the interest of the people or political parties. I mean, it's a huge question. Civil society organizations, dɛn dɔn de in existence from the 1950s. I mean, bifo dat sɛf, civil society organization dɛn dɔn de de. I mean, dɔn de luk at aw fɔ ol gɔvmɛnt accountable. Bɔt I mean, as a se, since the 1950s, civil society organization dɛn dɔn de de, bɔt dis bikam effective mɔ afta di rebel war, the 11 years rebel war in 2002. I mean, bɔt sɔm bin dɔn fɔm 1996, lɛk the Center for Accountability and the Rule of Law, CARL, bin dɔn in 1996, ɛn wi gɛt so many civil society organizations dɛn. But the concern here is, what is their mandate? What they should do? I mean, dɛn serve as a bridge between the people and that of the state, I mean, the government. Civil society should be holding government accountable. Civil society should be advocating on behalf of the people. I mean, talking on behalf of the people, raise concerns where there seems to say this is very important. So these are their roles. Are they been playing dɛn rol dɛn de, whether it is because of na the interest of the people or political parties? Wi dɔn si sɔm civil society activists dɛn, wɛl, from civil society to politics. I mean, it's an easy switch. Wɛl, if wi kɔl nem naw, wɛl, along the line, wi fɔ kɔl names of pipul we dɔn kɔmɔt from civil society to that of politician. And if you look at aw dɛn de analyze things, I mean, yu go want fɔ kwɛstyɔn. But another thing again, we are living in a society wherein people judge you, people put you by aw yu de tɔk. I mean, some people will tell you that because of you, you are critics of government, they will tell you that you belong to the opposition. If you're praising government, they will tell you that, well, you belong to the government. So are these factors, I mean, why we see our civil society, well, probably still sleeping? Financial reason again, I mean, some civil society self-funding is another concern. Could we see this as a reason why we feel like they have been in a situation where they need to allocate themselves to political parties? Is it wrong for civil society fɔ belong to a political party rather than, I mean, fɔ serve the interest of the public? I mean, there are a lot of issues we de apin within the country. Some people will tell you that the reason why tins dɛn de apin naw, bikɔs wi nɔ gɛt civil society organizations dɛn we de tɔk on behalf of the people. I mean, so there are so much around the civil society space, and we are asking whether dɛn de tɔk on the interest of the people or political parties. So, studio by Alphonsus B.M. Gbanie, Executive Director, Human Rights Defenders Network, and also de ɛkspɛkt fɔ gɛt Melvin T. Mansaray, we na a journalist, fɔ jɔyn wi in the conversation. I mean, as a introduce di man sɛf, i de kam insay di studio. So, good morning, Alphonsus, and welcome to the Epic Morning Show. Good morning. Ɛn aw di de dɔn de luk lɛk fɔ yu? I jɔs stat, bɔt aw di de dɔn de luk lɛk? Aw di de dɔn de luk lɛk fɔ yu? Wɛl, di de luk vɛri tayt. Okay. Yeah. And of course, wi dɔn bi joined in the studio by Melvin T. Mansaray. I mean, a journalist, practicing journalist for the longest of time. I mean, still going strong. Melvin, good morning and welcome to the Epic Morning Show. Thank you very much. Good morning to you and to fambul dɛn. All right, so wi kam tɔk bɔt whether civil society dɔn de riprizɛnt, ɔ civil society dɔn de serve in interest of the public or political parties. I mean, it's a tough conversation, Alphonsus. I know I don't want to speak on behalf of you, but let's start off with who are civil societies? I mean, wetin na di role and responsibility? Bikɔs wi dɔn tɔk bɔt smɔl, bɔt in your own, I mean, what are the roles and responsibility of civil societies? Thank you very much. Probably before we look at the role and responsibilities of civil society, lɛ wi gɛt fɔs di kɔntɛks of wetin na civil society. Yeah. Bikɔs if wi mis da patikyula pɔynt, na in de mek wi gɛt pipul dɛn de, a number of times, wi de blem civil society organizations we either di gɔvmɛnt de fɔl shɔt ɔ di ɔpozishɔn de fɔl shɔt. Dɛn se na civil society. Civil society, In a more simple, lɛ a jɔs put am simplified way, dis na group of individuals ɔ association dɛn we de kam togɛda voluntarily fɔ ɔganayz dɛnsɛf for either a common purpose for dɛnsɛf, fɔ seek dɛn interest, ɔ fɔ seek the interest of the general public. Dat na jɔs di simpul wetin sɛf, definition na de for the issue of civil society. Dɛn kam togɛda fɔ sav dɛn yon interest ɔ fɔ sav the interest of the general public or a specific group of society. In a nutshell, wan a pik tu wɔd, voluntary, dat min mɔni biznɛs nɔ de de, wilin wan fɔ du am. Yɛs. Ɛn ɔlso, yu gɛt rayt as civil society fɔ sav a political party. Based on yu, based on yu definition. Interest, yɛs. Based on interest we una ɔganayz unasɛf fɔ. And then purpose. It's a choice whether yu want fɔ sav di pipul, whether yu want fɔ sav a political party. Yeah, it's a choice. It's a choice. It's a choice. Oke. Bikɔs based on how you establish yourself. Na in mek a bigin tɔk se dɛn de kam togɛda as individual voluntarily fɔ seek a common purpose or an interest fɔ sav either dɛn yon personal interest or the interest of dɛn yon organization or the interest of the general public. So it depends now as to usay dɛn fokɔs dɛn yon interest, whether dɛn fokɔs dɛn interest on political parties, Political parties, oke. dɛn fokɔs dɛn interest on governance, dɛn fokɔs dɛn interest on human rights, dɛn fokɔs dɛn interest on children's issue, disability, the aged, faith-based. These are all the different types of Dis definition we yu gi sim fɔ bi nyu to Salon pipul dɛn, yɛs, bikɔs Salon pipul go tink dat civil society, dɛn main goal, it's for the people. I mean, advocating for the people, I mean, holding government accountable. These ɔl tin dɛn we Salon pipul dɛn dɔn de luk ɔp to fɔ civil society. So dis sim fɔ sawnd nyu. Yɛ, nɔto nyu na bikɔs Oke, una dɔn de ayd dat pat. Nɔ, na bikɔs di perception and the mentality. Oke. Civil society is different from government. You hear me? Even a political party, yu no, yu gɛt civil society dɛn we fokɔs on politics, we de luk at purely wok wit politics or politicians. Dɛn kin fokɔs, APC as a party, as an institution, na a civil society organization. Dɛn de sav di interest of dɛn yon pati. Dɛn gɛt dɛn yon pati interest. Na dat mek a tɛl yu se civil society, aw yu de mek am, na aw i de sav whether yu interest or the interest of the general public. Now, the whole concept is that aw pipul de kam voluntarily fɔ kam jɔyn togɛda fɔ sav either a specific interest of dɛn yon, fɔ dɛn yon sɛf, for a specific group or the general group of the community. And so i difrɛn. Oke. Na de a ɛksplen dat. The only thing that civil society is different from government. Melvin, yu want fɔ gri wit dis definition? Is it new? No, no, no. I beg for differ with me. Is it new? I beg for differ with a respected civil society activist. Is this definition new? APC is not a civil society. It's a political party, which is a creature of the constitution. Bɔt we yu go dip dɔŋ, hold on, the SLPP originates from civil society as well. The origin and the actuality is a two different scenario. Okay? Political parties are not civil society. The constitution is very clear as to why they are established and what they do to shape the political opinion. Civil society, in fact, one of the safeguards that distinguish a civil society from a political party is independence from government and impartiality. So, if you are saying APC is a civil society, what happens when APC becomes a governing party? So that I beg to differ outrightly. Again, I agree with Sam that civil societies have got choices to represent whatever interests. But again, na Salone, there is an NGO policy, I think was finally adopted in 2023, that clearly distinguishes your registration and your mandate. So, civil society gɛt, by virtue of the advocacy and lobbying and other approaches, might be tilted towards representing political party interests. But in general, I think the essence of civil society is to represent the welfare of the people. And that's why in 1997, the civil society movement was established in Sierra Leone. And what was its aim? It was aimed to restore democracy. Dɛn tɛm mi nɔ bin ivin sabi wetin na civil society, bɔt a mɛmba a bin de pan da rayɔt de. A jomp, a opin get, a bin de Wilkinson Road, ɛn a go wach di Foday Sankoh rayɔt. So that was mobilized and organized by the civil society movement. Yeah. So that's, you go back to the history of civil society in Sierra Leone. So I think fɔ ansa wi conversation as to whether civil society are representing the people or political party, it will be very unfortunate fɔ lɛ sɔmbɔdi kam se yɛs ɔ no. Bikɔs wi dɔn gɛt civil societies over time we dɔn metamorphose into a political party surrogate or proxy. I'll give you countless examples. Updated to 2023, I will give you two instances of one left, one center, and maybe one right civil society. In this case, we a se left, opposition, right, government, and center, independent. Okay. So let's start with the independent. Ɔrayt, so wi kam stat bɔt dat. A want yu ol yu de bikɔs, Alphonsus, Melvin jɔs nɔ gri wit yu definition we yu tɔk bɔt se di APC na civil society, ɛn way? A nɔ kam na di studio fɔ kam gri ɔ disagri wit am. A kam fɔ mek a rispɔnd to issues pertaining the role of civil society. And so whether yu disagri ɔ gri wit mi, dat na yu yon opinion. Di context we mi de put, I refer to the word as SLPP as an institution. I'm not talking about SLPP as a government. As an institution. APC as an institution, not as a government. Because when you talk about a government, it includes both the judiciary, the executive, and the legislative. Dat na gɔvmɛnt. I'm talking about the party as an institution, and a de mek reference to so years back when the former president bin de in gɔvmɛnt, APC bin de kɔntrol governance. When a former honourable member, Eddie Toure, bin de sɔjɛst at that time se wi nid fɔ separate the party from the governance system, so that the party de remain as an institution, so that if yu bi lɛk a chairman of the party, yu nɔ fɔ gɛt lɛk a ministerial position. Yeah? So which means ɛni mɛmba we de na palimɛnt, and there was a reason, and so wi bin bay that idea. If yu gɛt a chairman of the party or a secretary general of the party, dɛn kam mek am minister of finance or minister of that, ɛn dis man na in de kɔntrol di pati fɔ gi yu symbol fɔ mek yu gɛt wetin sɛf. Dɛn yu de na palimɛnt fɔ kam ple an oversight ova da man de we gɛt fɔ determine yu fate fɔ kam bak na palimɛnt. I nɔ justify, i nɔ go si ɛni rizin fɔ ple yu accountability role. So i bin de push fɔ mek shɔ se let the party remain as an institution. Ɛnibɔdi we go yanda nɔ gɛt no executive position, i nɔ de. So the executive de represent the party as an institution, not as a government. Most of dɛn executive mɛmba dɛn de ɛnd ɔp gɛt position. Di APC we yu mɛnshɔn sɛf, Victor Bockarie Foh, a de kam, a de kam. Was part of the APC executive. Na wan of di tin we mek wi de ɔlwez bring naw, as yu tɔk bɔt pati, yu se na gɔvmɛnt, bikɔs da idea nɔ de in people's mind, bikɔs wi nɔ de ebul differentiate the governance function of the government and the function of a party as an institution. These are two different systems. They are two different. Automatically, you cannot assume the role of the chairperson of the party as serving as a government official. No! Na tu difrɛn institutions. So dat mek a bigin le dat basis. These are technical areas aw, bikɔs na dat de mek wi pipul ɔp to tide, wi de si di blem, wi de assume se wi fɔ riples gɔvmɛnt ɔ fɔ riples asosieshɔn dɛn we de dil wit ɔn pɔlitiks. So if a political party we fɔ rispɔnd to issues of political nature nɔ rispɔnd to dɛm, Dɛn i de kam tɔn, i se bikɔs trade we wi bin de, dat bin de tɔk, dat nɔ de tɔk naw. Nɔbɔdi nɔ tɔk se instityushɔn nɔ de tɔk. Ɛn nɔbɔdi nɔ de jɔs go fɔ go tɔk bikɔs dɛn want fɔ tɔk. Pipul dɛn de tɔk bikɔs dɛn luk at di relevance, wetin yu de go tɔk, wetin na di credibility, wetin na di relevance to di pipul we yu de rispɔnd to, ɛn wetin di impact ɔf wetin yu wan go tɔk. Satin tɛm dɛn kin kɔl mi, sɔm man de tɔk, bɔt Gbadi, una sidɔm ɔnda human rights defenders, una nɔ de go wetin sɛf, a kin jɔs luk dɛn. Nɔto fɔ yu, a nɔ de go tɔk fɔ satisfay yu. Wi nɔ de go tɔk bikɔs yu want mi fɔ tɔk. Wi de tɔk bikɔs wi yon fokɔs, i nɔ spɛsifik to a particular association or a party. I generally opin bikɔs human rights, i transcend the boundaries of APC, SLPP, NGC, tribe or whatsoever. So the main focus, the expectation of Salone pipul dɛn, or probably the mindset, the perception of Salone pipul dɛn, dat civil society fɔ ebul ol gɔvmɛnt accountable, civil society fɔ ebul advocate fɔ tin dɛn we de go wrong within the community or the country at large. I mean, it's about the civil society fɔ ebul bridge that gap between the government and that of the citizens. Yɛs. Una dɔn de ple da rol. Wɛl, na dat wi de kam tɔk bɔt di roles of the civil society. Naw, yu si, di civil society, many times de tɔk se na dɛn de riprizɛnt the voice of the voiceless. Na dɛn de speak for and on behalf. So na dɛn de amplify the silent voices. So da pɔsin we de tɔk slo yanda, we thousands of pipul nɔ go ebul yɛri we i de tɔk, da civil society, na in de amplify da pɔsin de in vɔys we de rich awt to a wider audience as wi de tɔk so rayt naw. Sɔm man we de lisin to dis program, di ishu dɛn we sɔm pipul dɛn de sumu sumu, wi de rez am ɔp naw. So a number of pipul go gɛt da kayn aydia. Ɛn aw dɛn de amplify dɛn vɔys dɛn de na on difrɛn eria dɛn fɔ infɔm the powers that be, lɛk di governance system, fɔ mek i ensure se i ebul fɔ, A, if na tin we de du wit political issues, fɔ mek i opin ɔp di political space so dat ɔda political institution dɛn go also ɛnjɔy, play a role in the governance system of the country. We i kam bay pati issues, yu yɛri mi? Lɛ se naw di opposition, we na APC. APC gɛt fɔ sidɔm fɔ luk at wetin na di tin dɛn we de apin rayt naw. Nɔ de luk at am frɔm dɛn yon lens, bɔt look at it from a general perspective. I rez in vɔys. Bɔt wetin wi dɔn gɛt na dis kɔntri, ivin if yu na APC, yu de kɔndɛm di SLPP, whether they are doing good, yu nɔ si di gud tin, na di bad tin yu de jɔs de projɛkt. The same thing for SLPP. And so therefore, i dɔn mek the people of this country dɔn gɛt a perception that when you criticize the government, the opposition de prez yu se you are doing good. Is it that civil society nɔ gɛt di rayt ɔ probably di spes fɔ chenj da maynsɛt de ɔf Salone pipul dɛn? Because this seems to be a concern. Wɛl, na da kayn diskɔshɔn we a dɔn stat, so na mek a se a nɔ bin rili want fɔ kam. Bɔt we a si di tɔpik insɛf, ɛn frɔm di bakgrɔn we a de gɛt from both sides, a number of times pipul de tɛl mi, ɛn a mɛmba, a tink yu we bin de tɔk di intro, yu mek rɛfrɛns di CARL. Yu yɛri mi? Ɛn pipul de tɔk fɔ tɔk se, e, CARL nɔ de tɔk naw. Udat se CARL nɔ de tɔk? At times, CARL de adrɛs issues we rilet to dɛn fokɔs ɔ we dɛn tink se dɛn gɛt a relevance. So is it that the political atmosphere dɔn sɔbjɛkt una to, I mean, silence? Bikɔs yu luk at Nɔbɔdi nɔ silent. I'm coming. Tin dɛn de go bad, ɛn tin dɛn nɔ sim to de go friendly. Lɛ a nɔ yuz bad. Dat pipul ɛkspɛkt una, I mean, fɔ speak on behalf of the people. Well, whether it's because of financial reason or probably the political atmosphere nɔ gi una da kayn spes de fɔ mek una speak loud, or whether it's a future ambition, it's something we Salone pipul curious to know about. Nɔ, yu no, a kin ɔlwez sɔjɛst to pipul dɛn se, nɔ jɔj sɔmbɔdi we i nɔ dɔn du ɛnitin, ɔ nɔ jɔj sɔmbɔdi bikɔs wan pɔsin, wan ɔ tu pɔsin dɔn du am. Yu nɔ de du wetin wi rifa to as hasty generalization. So if dis pɔsin dɔn transfɔm, go into governance, of course, civil society na so. Yu yɛri? You see, there are times when yu de luk at di vibrancy of civil society, we i de gɛt a peak we yu de luk at di circumstances. If yu luk at during the war or just after the war, yu de si di evolution of civil society. Bifo di wa, civil society na bin jɔs few groups. Wi nɔ bin bɔku. Afta di wa, yu gɛt a proliferation of civil society organization we de kam ɔp, ɔl kayn grup. Dɛn gɛt difrɛn tayp ɔf nem. Sɔm dɛn de sɛf, di we yu kɔl dɛn nem, yusɛf go de aks. Bɔt dat na di beauty of that space, bikɔs pipul de voluntarily kam togɛda fɔ respond to a particular issue. Oke. Yu yɛri? And so, to mi, a nɔ si ɛni rizin we tɔk se civil society nɔ de tɔk. Dɛn de tɔk. Sɔm dɛn kin go na redio, sɔm dɛn kin go na TV, sɔm dɛn kin mek press release, sɔm dɛn kin du publications through dɛn online. Lɛk dis bɔbɔ, aw yu kɔl am, Alpha Ba, we de du dis auditing biznɛs. Na Alpha, ɛ? Sɔntin Alpha Ba. Nɔ, nɔto Abubakar Koroma. Cherno Alpha Ba, we kin pɔblish dɛn. Africanist Press. Africanist Press. Oke. I de online, i de pɔblish, i de sɛn. Bɔt i nɔ de kam na redio lɛk aw mi de tɔk so. Yu yɛri? Bɔt ɛnibɔdi we de fala am, i de si aw i so critical of the government. And so there are various ways aw civil society dɛn de communicate. Sɔm bin dɔn bikɔm vibrant in the space fɔ chalenj gɔvmɛnt. Sɔm de bikɔm vibrant fɔ chalenj di opposition. Sɔm de bikɔm vibrant fɔ jɔs luk at the issues affecting the ordinary Sierra Leoneans. Ɛn as dɛn de go, na so sɔm de migrate. Lɛk mek a de stil mek reference to CARL. Ibrahim Tomi nɔ stɔp fɔ se i de atak gɔvmɛnt, bikɔs Ibrahim Tomi bin de transition from di role of in yon we i bin de ple as a civil society to an executive officer of a private sector institution. And so i bin ridyus in appearance to the public during that transition de, so dat i go gi credence to di ɔganayzeshɔn we i de lɛf ɛn mek shɔ se we i de go na di ɔda say, dat di private sector usay i de so rayt naw, i nɔ go gɛt a conflicting situation. So dat nɔ bin necessarily min se Ibrahim Tomi nɔ bin pripia ɔ na bikɔs ɔf gɔvmɛnt. Nɔ, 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 nɔ. Bikɔs there are ways dɛn we de mek shɔ se mek yu utterances we yu de lɛf nɔ create an impact ɔ i gɛt a direct effect on the institution we yu de lɛf bikɔs yu de rɛdi fɔ lɛf. Melvin T. Manasari, I mean, a lot have been said, and yu dɔn de ɔbzav civil society for quite a long. Fɔ mi, a tink we a de go tru bak, a tink civil society in 2018 election, there was a lot of civil society, I mean, very active for me towards the end of the APC era coming to 2018 election. Where are those civil societies? So dat bring mi bak to usay yu bin kɔt mi on the left wing leaning, right wing leaning, and centrist. Of course, like the media, we should categorize civil society by spectrum, because in as much as that they should be independent and be safeguarded from not being co-opted into government, but time and incident dɔn sho se there can be a co-optation, for example, on advocacy on Ebola or COVID or mudslide or on the war. It has always been there, but the limits and extensions of dɛn tin dɛn de, a tink se na a key concern. So the general concern there is, a want fɔ tray fɔ highlight, lɛ fambul ɔndastand the dynamics of how things situate. So a bin mɛnshɔn 2023. Na de wi bin gɛt the most controversial or one of the most controversial elections. Ɛn wi bin si the role of National Elections Watch, the elections results, and the aftermath. Ɛn wi bin si in that direction, well, first the question there is, I mean, what was public interest in that election? The public interest was a free, fair elections. And NEO come out for say that election was not free, fair and credible. But what happened within the civil society family? There were not only counter releases, but on the social media, there were attacks on Marcellus Samba. So that is just to highlight that if you are a civil society activist or an organization in Sierra Leone and you want to maintain a middle ground, that can be the fate. But again, wi bin si, a bin dɔn tɛl yu, by the way, the establishment of the civil society movement was in 1998 for the actual records. Wi si in contemporary time a civil society like Native Consortium, led by Edmund Abu. And you look at what are they challenging or championing or advocating on at the moment? Strategically, for the last 5 or 10 years, on either communication, tariff or services or fuel. And we see what's the state of that. So you ask, was civil society representing public interest in that? I will tell you yes, in underscoring the role of centrist civil society organization. But I will call my good friend, and I don't think he will like it for me calling him out. Alfonso Manley, if you look at his role as a civil society activist and as an organization on, for example, I covered him when he made a case first on the toll gate and why CISG should increase the tariff. And I also watched him recently when he championed the issue of the telcos and their sudden increase in data tariff. Yu bigin fɔ kwɛstyɔn what kind of civil society this is. Is this public interest civil society or commercial interest or political interest? So the risk there is not only public interest or political interest, but there are also, from what I am sensing, and it's always happening across the world, corporate representative interests posing as civil society organizations and representatives. But again, the underlying word for civil society is public welfare. Frɔm wetin wi no na Salone context, civil society fɔ riprizɛnt, bikɔs na civil society wi si dɛn. Lɛ mi, I was small, we call demonstration against Foday Sankoh. A wɔnda ɔmɔs civil society gɛt da maynd de fɔ kɔl such kind demonstration now, be it on the left or the center or the right. So that's again another one. But again, we see a case of yu want to luk at di spes we gɔvmɛnt de gi, bikɔs if yu want to luk at civil society, I remember some time back, Citizen Advocacy Network, I think by, what's the name? Thomas Moore Conteh. I mean, wi want fɔ push tru wit protest, bɔt yu si aw dis ɛnd. So is it yu want fɔ blem gɔvmɛnt in not creating that balanced space for civil society fɔ ol dɛn accountable or probably question or probably advocate for citizens? Important question, but I think the first question is the motive of the civil society and the leaning of the civil society. If government perceives a civil society as left-wing leaning, dɛn want fɔ definitely obstruct that civil society. Wi dɔn si am over time. So yes, i jɔs substantiate wetin a de tɔk about how civil society de position within the political spectrum. But that is not to say wi nɔ gɛt independent civil society organizations. I will give you another example, which is Chadi. In recent time, if you do a trend analysis on the issues they've been advocating on, it's either on inmate welfare or the rule of law within the forces or the judiciary. You ask yourself, are these not the issues the people of Sierra Leone are talking about? So you call them, for me, in my own estimation, centrist civil society. But again, there is another example of civil society metamorphosing. Two I will give you. One has metamorphosed to the right, which is the Renaissance movement, and another has metamorphosed into the left, which is the Democracy Sierra Leone. Do a background check and see how many people use that civil society platform as a waiting room to catapult into political activism or political partyism. Renaissance movement is a clear example. I don't want to mention name. They are on public record. Democracy Sierra Leone. The other day we hosted one of the lead names by then. In fact, I think this was one of the organizations during the APC era was making some call for term limits, prolongation and all that. But today, I am surprised that a person like the person he is, is the lead advocate for the for the Samura Kamara campaign movement. Is that a crime or not? I think legally it's not a crime, but morally it should be a thing of consideration. And you advance am into most recent time. So I think the space, I think the challenge we fɔ de focus on, and there's a report done by NMJD. And most of them, they will accept, they will tell you that dɛn nɔ mek dɛn stand kwayɛt. Dɛn mek pipul dɛn no se, mi, I belong to the SLPP, I belong to the APC. And from the definition of Alphonsus, I mean, dɛn gɛt rayt, I mean, for whether for advocate on behalf of the party or on behalf of citizens. I mean, it's a choice dɛn gɛt fɔ mek. I mean, so whether i gɛt fɔ bi moral or not, it depends on looking at the longer part of wetin dɛn want fɔ achieve at the end of the day. The fundamental rationale for civil society na fɔ bi independent from government. So when you act as surrogate or proxy of the government, the question of how civil you are for, in this case, the political landscape becomes eminent. And I think se na di reservation we many pipul dɛn de gɛt. Ɛn na in many reports de sho se i de undermine public trust in the role of civil society and non-governmental organizations. Not just that the need for their apolitical nature, but also on their donor dependence. Of course, there's a beautiful document done, which is the NGO policy. I think it was done first in 2009 and revised recently by the SLPP government. It spells out some of the key things that are needed, but there's also a report done by NMJD, though it's pretty old, I think it was done in 2015, that talks about the state of civil society. It's been a long time. I don't know. Mi ɛlda stand fɔ kɔrɛkt mi on most recent reports. I know there was a CARL report on examining the role of civil society. Right. But I think, again, that is a misnomer. We've not been able to keep track on civil society. Of course, the NGO desk should be able to do that. The Ministry of Planning and Development should be able to do that. But in terms of outside non-state actors' participation, like the media, I think we can do more on that. But again, I think, yes, you have a lot of civil society that you can celebrate when it comes to representing the people's interest. You have a lot of civil society that you can underrate when it comes to representing political interest. But ultimately, I think the goal there is how independent, impartial, and how much they are trusted by the public. Because at the end of the day, they represent the fifth estate. And how people will class you independent in this country. Because at some point, Melvin, wi want fɔ luk at se, even us as journalists, yu tray very hard fɔ bi independent. But I'll tell you, people in this country, it's a normal thing. Yusɛf dɔn gɛt one or two accusation. I mean, because yu tɔk on behalf of one or two people, dɛn want se dis pɔsin dɔn pe yu, dis pɔsin dɔn gi yu mɔni. It's your free will. Yu se wetin yu fil se rayt and it's the right thing. Misɛf dɔn bi a victim, put mi to political parties for saying the truth. I mean, Alphonsus, aw dis de damej una wok? And in as much as unasɛf gɛt a major role fɔ ple, bɔt aw di political atmosphere? I mean, yu dɔn tɔk bɔt tin dɛn we una fɔ du, bɔt aw dis dɔn de afɛkt una? You know, a de fɛn a little bit challenging fɔ mek a tray fɔ mek wi ɔndastand dis context, dis patikyula spes we wi de tɔk bɔt so. Ɛn a glad mi brɔda bin de mek reference to some institutions and some people. We know of at least pipul dɛn we dɔn, from the civil society perspective, we dɔn promote the more time during the APC, Ernest Bai Koroma time, and they also play a role in the current government. Ɛn wan tin wi nid fɔ gɛt a tin kɔt bay dɛn tin dɛn de. You can play a role. A civil society can align with a political party or with the government. Bɔt we yu de tɔk, lɛ wi luk at se wi de tɔk bɔt, lɛk aw wi de tɔk bɔt Kush or what, let's say Kush, let's take Kush for example. Kush de damej the people of this country. Di denja we a civil society we dɔn align wit gɔvmɛnt, we i luk at the facts ɛn i go away from the facts ɛn pre-sing Sɔntin we di gɔvmɛnt nɔ de du ɛn tray fɔ jɔstifay se na dis di gɔvmɛnt de du fɔ adrɛs di ishu, that makes it more dangerous. Bɔt if yu alayn yusɛf wit di gɔvmɛnt, bɔt yu kam bak ɔn ɛa, ivin we yu de sɔpɔt gɔvmɛnt, bɔt yu de prizɛnt di facts, that makes a difference. Ɛn so na dat mek a tray fɔ tɔk se wi ɔlso gɛt fɔ luk at a tɛm we sɔmbɔdi go no se, bikɔs a rimɛmba a tink a bin de awt, sɔmbɔdi tɛl mi se, "A, bɔt wich kayn tin yu de tɔk egen?" Se we dɛn se sɔmbɔdi tɔk se, wetin ba, bikɔs di tayp ɔf fon dɛn we pipul de yuz, na in de mek dɛn nɔ de gɛt aksɛs to data. So a bin de fɛn am vɛri strenj fɔ se wɛda yu yuz tɛm wan fon, bɔtin fon or whatsoever, if yu de yuz data, no mata aw sɔfistiketɛd yu fon, data na data. Yu fɔ ebul aksɛs am. So dat de tɛl yu di denjrɔs lɛvɛl we i dɔn bikɔm, not only aligning yourself with a political party, bɔt naw yu de spik for and on behalf of government. So dat na di tin layn we a tink wi nid fɔ mek wi de ɔndastand. Yu yɛri mi? Wi yon rol na fɔ mek shɔ se wayl wi gɛt a rispɔnsibiliti fɔ kritik gɔvmɛnt, se dis we yu de du, i nɔ kɔrɛkt, wi ikwali gɛt a rispɔnsibiliti fɔ provayd sɔlushɔns. Ɛn na dat wi de du as an institution, as Human Rights Defenders Network. Many times yu de si wi de kam dɔŋ ad ɔn gɔvmɛnt, bɔt wi de ɔlso sɔpɔt gɔvmɛnt. Dat nɔ mek wi an institution se wi de wok wit gɔvmɛnt. Because that is our own role. We yu kritik, yu provayd sɔlushɔn, se na dis we wi tink se una fɔ go. Una go dis we, i de ɛp. Ivin we di APC bin de in pawa, sɛvral tɛm wi dɔn mit. Mi, a dɔn mit Konton wan to wan, we bin de as chief of staff na State House, we Ernest Koroma bin de. A dɔn mit wit Ernest Koroma wan to wan, ivin we bin de in gɔvnans. So wi de wok, ɛni gɔvmɛnt we de in pawa, wi de wok, bikɔs if wi advays yu, yu nɔ tek am, wi de kam bak fɔ tɔk se, e, na so wi bin tɛl yu, bɔt yu nɔ bin du am. So wi gɛt fɔ luk at aw wi pasiv di intrɛst ɔf sivil sosayti as a neshɔn ɛn aw wi tink se wi de transfɔm di spes as a sɛktɔ. Way at sɔm pɔynt civil society organizations nɔ sim to gɛt kɔmɔn gol? Lɛk tin dɛn we de apin naw na di kɔntri. I mean, there are some areas you look at the bread and butter issues, the standard of living or the living condition of Salone people. I mean, it's worrisome. The economy, it's worrisome. But yet still, it's difficult fɔ mek wi yɛri, I mean, vɔys dɛn awt fɔ kɔndɛm wetin, aside of Edmund Abu we de kɔndɛm in terms of fuel and that of internet or mobile tariff, to put it. But that's the problem or the point we Salone pipul dɛn de rez, se civil society. A tɔk to few pipul off record we dɛn tɛl yu se tins bad na di kɔntri. I mean, di ikɔnɔmi nɔ sim to favour plɛnti pipul, but yet still, nɔbɔdi nɔ de tɔk on behalf of Salone pipul dɛn. Wɛl, a tɛl yu, yusɛf dɔn gi a fair rizin to di rispɔns we dɛn kam mek. Wɛl, a jɔs put am in a context. A dɔn tɛl yu se civil society, di spes civil society, is so opin. So, ɛn di wan, because it's so broad, i go bi vɛri difikɔlt and practically impossible fɔ civil society organization fɔ gɛt wan kɔmɔn gol. Wan kɔmɔn gol. Bikɔs dɛn intrɛst, dɛn fokɔs, i veri and widely spread. Yu yɛri mi? So wetin yu go tek at dis patikyula tɛm as an intrɛst we fɔ afɛkt ɛvribɔdi, da patikyula civil society ɔf Obayanda, in yon fokɔs na ɔn A, B, C and D. Yu yɛri mi? So dat nɔ nɛsisarili min se di totality ɔf, yu put ɔl di akshɔn dɛn togɛda, na fɔ ɛnshɔ se di pipul dɛn na dis kɔntri bɛnifit, wɛda na tru political, economical, social, or environmental, or whatsoever. Bikɔs wɛn yu put ɔl dɛn kɔlɛktiv akshɔn dɛn togɛda, dɛn de rispɔnd to the needs of the people. Naw, yu de fɛn awt se in Sierra Leone, lɛ wi luk at di ɛgzampul egen, di kɔntri tranga. Yu yɛri mi? Indid, di kɔntri tranga. Bɔt naw, muv fɔs, go na di sawt ɛn di ist. Ivin no di kɔntri tranga, bikɔs we yu de go na makit fɔ go bay, dɛn nɔ de aks yu, yu na SLPP ɔ APC. Dɛn nɔ de aks yu, yu de go bay. Bɔt da SLPP pɔsin, biliv in mi, ivin do i de strɔgul fɔ it wan daily meal per day, i de tɛl yu se, aw fɔ du? Na mi pati. Lɔ bia. Yu yɛri mi? Di wan we go rez in vɔys mɔ na di wan we de na di opozishɔn. The reason why I ask, there is this National Union for Civil Society Organization, which I don't know if you belong to the organization. No. I mean, well, it's a civil society organization, ɛn we yu go fɔ Melvin, I don't know if you're aware about the organization. Aware. National Union of Civil Society Organization. I only aware of back then CSM, I know there is Lango, and there are so many other civil society organizations, but it's about their legacies and what they've done over time, how long they've existed. So is it possible fɔ mek civil society organization gɛt da kɔmɔn gol, luk at sityueshɔn we de afɛkt di kɔntri, lɛk di economy, and look at the bread and butter issue? Is it possible fɔ mek dat wok within the civil society space? It is challenging, and I think that is the bottom line of the. I want to recommend this report done by NMJD. I mean, Ivan and Fambule, una lisin di taytul ɔf da ripɔt de. Nɔto naw, Cowed, Co-opted or Opportunistic: The Dying State of Civil Society Activism in Sierra Leone. A study commissioned by Network Movement for Justice and Development and Civil Society Movement Sierra Leone, May 2015. It's up on the internet, so pipul dɛn kin wach am. And I think that is the thing. Because the civil society movement, if you find out in that nuance aspect of the report, they are telling you that we go kam di tɛm egen we civil society organizations go galvanize, not only just in issue statements, but make the move. Yeah. You know, there is what is called policy statement and policy action. At that time, the CSM led a transformative action. Now, many civil society are policy tilted. Of course, there are many others that are activity driven, helping the needy and others. But the fact here remains, the need for them to be galvanized around one point is important because they represent the fifth estate, we di pipul. And if di pipul dɛn de sɔfa on certain issues, yeah, you can have your political biases. But for once, why can't, of course, yu nɔ go gɛt di ɔl fɔ spik on one position. The majority speak on one position and take concrete action. A nɔ tink se wi gɛt a prɔblɛm with civil society speaking or not speaking out. No, we don't have that problem. The problem we have is civil society taking radical actions contrary to what the establishment or the political class is expecting. And that is a big challenge. Of course, yu dɔn highlight the issue around police clearance. But there are several other ways that civil society can make their voices heard by actions outside of press statements and press releases we wi no ɛn wi dɔn si. When was the last time you see so many actions? A nɔ want fɔ go into so many, I mean, maybe boring details, but the fact remains, yes, there is a challenge naya of, lɛk wetin NMJD bin se in 2025, they've been cowed bikɔs dɛn de fred, you know, or they been co-opted because of dɛn gɛt political alignment and biases, or just de luk fɔ opportunities. Se a fɔm dis ɔganayzeshɔn, lɛ dɛn si mi, lɛ a kɔz nɔys ɔ pul bɔku press releases or maybe du wan, tu philanthropy or du wan, tu policy charging or things like that, lobbying and advocacy, dɔn dɛn si yu. So that is the challenge. But what kind of civil society we want? A tink na dat wi ɔl gɛt fɔ aks wisɛf. Finally, before we wrap up, dis na fɔ una ɔl tu. Anybody can get a first pick on this. Is the civil society space a broke space? I mean, financially. Yu kin pik da wan de, Alphonsus. If the civil society what? A broke space financially, lɛk civil society, lɛk mɔni nɔ de in wetin dɛn de. Bikɔs rizin sɔmbɔdi mɛsej mi, rizin why wi aks dis kwɛstyɔn, yu kin luk at civil society organization like Campaign for Good Governance or probably NEW. Yu go luk at di backing we dɛn gɛt frɔm pipul arawnd dɛn, ɛn financially, de mek dɛn gɛt probably di maynd fɔ du plɛnti tin dɛn. Unlike other civil society, they are financially handicapped. They are not strong, and it's easy to buy. So is it a broke space? I totally disagree. Nɔto a broke space. Na a space we pipul de kam voluntarily because they have passion. Well, I mean, broke space financially, lɛk a de kam bikɔs, yu no, yu kin gɛt mɔni, yu nɔ gɛt di spirit and the passion fɔ muv sɔntin. So in this case, mɔni nɔ kin ɛp yu fɔ mek yu drive, fɔ mek yu ol pipul accountable, fil lɛk yu gɛt yu legal team, you're financially strong, ɛn i gi mɔ zeal fɔ ol gɔvmɛnt accountable. It is not about the money. It is about wetin yu focus, wetin yu mandate, wetin yu kɔl fɔ. Way una kam togɛda as a civil society organization fɔ champion a common goal. That is the fact. It is not about money. Di mɔni, i de kam. Bɔt lɛ a tɛl yu, if yu bigin tɔk se civil society na a broke space, dɛn community-based organization dɛn fɔm dɛnsɛf nɔto fɔ mɔni. Dɛn fɔm dɛnsɛf in that local community fɔ raise their voices. Wi gɛt sɔm mami dɛn na dɛn vilej dɛn we mi dɔn witnɛs. Are those voices being heard? Wɛl, na dat mek sɔm dɛn, yu nɔ de yɛri dɛn, bɔt dɛn de yɛri dɛn frɔm wi we gɛt da kayn spes fɔ rich awt. So if yu tɔk bɔt broke space ɔ na fɔ mɔni, most ɔf dɛn big, dɛn smɔl grassroots community organization, dɛn nɔ ɛgzist. Dɛn kam bikɔs dɛn wan mek shɔ se lɛ dɛn vɔys go bi amplified fɔ rispɔnd to dɛn common goal ɔ nids na di kɔmyuniti. Financial issues na fɔ ensure se yu du sustainability ɔ yu du mɔ wetin yu tink se yu fɔ du. Bɔt to mi, a nɔ de bay to that idea that the civil society space na a broke space, maybe na bikɔs ɔf mɔni dɛn nɔ de tɔk. Nɔ, nɔ, nɔ. Nɔto mɔni de mek pɔtaman de tɔk. We yu gɛt di spes fɔ tɔk, yu de go tɔk. There are some pipul we want fɔ tɔk, dɛn nɔ gɛt di opportunity fɔ kam awt fɔ go tɔk ɔ fɔ rich awt. We una de kin du dɛn vox pop, una mit dɛn, dɛn de tɔk. Dɛn de ɛksprɛs dɛn opinion. Nɔto bikɔs ɔf mɔni. Na di opportunity and the space. Lɛ wi rawnd ɔp on that side. Quick one. There are some civil society organizations that are under economic, political or geopolitical capture. And many times, dɛn civil society nɔ go rali arawnd wan position on public interest because of, lɛk a dɔn se, money, power, and the people. But the fact remains, on whether they are broke, I will tell you, because of contemporary times, donor funding is freezing, it's starving by virtue of the Trump factor in recent time and other geopolitical happenings. So the civil society space in terms of funding, I think is challenging now because of the Ukraine-Russian war and so many other emerging issues. But I think limiting the establishment of civil societies to money is deceitful, because if yu de operate as civil society bikɔs ɔf yu want fɔ jɛnaret mɔni, mind you, in their registration, there is this mentioning of non-profit. Non-profit, non-partisan. It is clearly stated in the NGO policy. So I think the implementation of the NGO policy will help, and there is a need for review. And there is no way you can say civil society has not been working. But I think the room fɔ lɛ dɛn nɔ be subjected or subject themselves to state capture, da rum de dɔn de tayt because of several things. But of course, yu gɛt gud civil societies like, for example, Legal Links. These are one civil society we rayt and president rayt bak to dɛn on a legal matter, and that was quite important. So I think the space ɔlwez go bi challenging because politicians, dɛn want fɔ sɛt di agenda, and like the media, you can fall vulnerable. But yeah, we'll always have civil society that represent the interest of the public and the people. And the issue fɔ dɛn conversation na dat di wan dɛn we de riprizɛnt political parties, lɛ dɛn nɔ bɔku pas di wan dɛn we de riprizɛnt di po man intrɛst, because at the end of the day, dɛn riprizɛnt independent and public opinion. Thank you so very much. Wi go stat fɔ pik una calls naw. First caller on line already. Hello, good morning. Good morning, the Lion. How far, dis na the Lion. Go ahead, the Lion. Yu no, lɛ Allah blɛs Melvin, we a dɔn yɛri in vɔys. Yu no, we da mi dadi ɛn mi ɔnkul de tɔk bɔt civil society, civil society de na dis kɔntri. A wan no usay de na di wɔl we yu de gɛt wan gren rod we i bi se nɔto una mek di rod o. Una jɔs kam nɔmɔ, una kam pach af, dan de kam pach af, di fɔs gɔvmɛnt dɛn kam, dɛn mek am tol get. We i bi se ɔpshɔn rod nɔ de o. Civil society sidɔm. Una ɛva si dat? A no se yu travul, yu dɔn waka, yu dɔn si. Ever since na di entire globe, yu ɛva si gɔvmɛnt, yu gɛt wan rod, yu mek am tol get? Dis gɔvmɛnt bak, dɛn kam bak, dɛn se dɛn de pul da tol get tin. Na dɛn kam inkris, dɛn kam put mɔ bɔdɛn pantap wi bak. Yu no, civil society de se, de tɔk. Usay civil society sidɔm? Yu no, da mi brɔda Melvin, yu no, i de tɔk fɔ di layman. Yu no, dɛn go pul am frɔm palimɛnt. Ɛni civil society man gɛt maynd tɔk? Nɔ, lɛ Allah ɛp wi. Luk aw yu de si wording fɔ ɔdinari bɔlb, ɔdinari bɔlb we yu fuse, we yu mas brek, dɛn se di bɔlb nɔ de layt. Usay yu tinap, na de de tɛl yu se fɔ pe 250. Dɛn gɛt risit, dɛn gɛt ɛvritin de. Na dɛn yu de pe. Civil society, una wan tɛl mi se yu de waka, yu nɔ de ɛva si dɛn tin dɛn de? Ɔ we yu de go se we dɛn gi tikɛt, afta yu de go pe am na di ɔfis. Bɔt naw, na usay dɛn ol yu, na de yu de pe. Thank you. Nɔ, thank you so much. Thank you very much, sir. Thank you so very much, the Lion. 079 994 993. I mean, and, well, the voice of the people. Lɛ wi go line again and pick another call. Hello, good morning. Yeah, good morning. This is Abakar from Fomex. Bakar from Fomex, go ahead. I really topic. Yu ɔndastand? Yu si di civil society dɛn na dis kɔntri, if di kɔntri de go bad, lɛk aw i de go bad so, dɛn na 90% di impact of that. Bikɔs afta di wa, na di onli pipul dɛn dis we dɛn gi kɔnfidɛns bitwin di pipul ɛn di gɔvmɛnt. Ɛn dɛn pipul ya, na dɛn de checkmate di opposition and the ruling government. Na di pipul dɛn dis we de stand fɔ di ɔdinari sitizin. Bɔt wetin wi de si to civil society, ivin wi brɔda we de na studio, na spokesman dɛn fɔ wetin di gɔvmɛnt de du. Difrɛn difrɛn say dɛn, dɛn de tɔk fɔ di gɔvmɛnt. Chɛk we rɛs de go ɔp. Chɛk we fyuɛl de go ɔp. Chɛk di kayn strɔgul we de go na di kɔntri. Di gɔvmɛnt de tɛl wi se dɛn de du dis ɛn de du dat. Udat na di pipul we fɔ ansa dɛn ɛn checkmate dɛn ɛn chɛk na dɛn say dɛn de if i de wok na di civil society? Chɛk tide, di anti-corruption tɛl wi se i de pan fɛt kɔrɔpshɔn. Udat na di pipul we de checkmate di anti-corruption na di civil society? Bɔt chɛk tide, di anti-corruption tide, instead of wi yɛri kɔrɔpshɔn, na wi de si kɔrɔpshɔn. Wi de si am layv. Thank you. Dis civil society we de na dis kɔntri, ɛn dɛn de gi dɛn mɔni. Di mɔni we dɛn de gi dɛn na frɔm donor partners dɛn de gi da mɔni. Dɛn de gɛt huge amount of money, bɔt dɛn pipul ya de pɔnish ɛn sɔfa wi di pipul dɛn. Lɛ Gɔd blɛs di jɔnalist dɛn. If nɔto bi di jɔnalist dɛn, lɛk dis tin ya, kɔshɔn fɔ de dis kayn lɛvul. Drɔg nɔ bin fɔ de dis kayn lɛvul. If nɔto bi di stance of the journalist. Luk tide, wi brɔda we na jɔnalist, we na Melvin. Dɛn pul am frɔm palimɛnt, pul am frɔm ɔl di say dɛn. Tray fɔ suppress in layf. Thank you. Thank you so very much. And this, I mean, it just draw mi attention to, I mean, dɛn pipul we de swip across the streets of Freetown. I mean, dɛn kin wek as early as 4, 3 a.m. in the morning. I mean, it's wrong. I will say this, fɔ mek dɛn de yuz dɛn yon fon layt fɔ swip na mɔnin. I mean, wetin apin wit torchlight? This is another concern. Dɔn de ɔbzav dis for quite a long time, but anyways, lɛ wi go line again and pick another call. Hello, good morning. Yeah, Ivy, how are you, sir? Na Suleiman. Suleiman, go ahead. Mi brɔda, Melvin na ɛgzampul fɔ civil society, as di tu pɔsin dɛn bin dɔn se, dɛn sɛt ɛgzampul to am. Bɔt wetin a wan se na Sierra Leone, yu si dɛn pɔlitishan ya, pɔlitikal pati, di tu dɛn we rɔn Sierra Leone naw ɛn dɛn, dɛn nɔ mek Sierra Leonean lezi. Dɛn tɔn dɛn ɔlsay, da indipɛndɛns we wi bin dɔn gɛt na frɔm di British. Naw na dɛn kɔlɔnayz wi, dɛn yuz ɔlman fɔ usay dɛn want am fɔ. Ɛn nɔto so i fɔ bi. Sɔmbɔdi fɔ gɛt indipɛndɛns na in maynd, i fɔ gɛt fri maynd. Ɛn dɛn fɔ no da wan de, ɛn dɛn mek kɔnstityushɔn, pipul dɛn nɔ no am. Na onli tɛm we dɛn wan yuz pɔlitiks, dɛn bring kɔnstityushɔn. Ɛni sitizin sɔpoz fɔ no di kɔnstityushɔn. Da tin de, in go ɛmpawa yu fɔ mek yu du wetin yu sɔpoz fɔ du. Dɛn mek ɔlman lezi abɔv to dɛn. Ɛn a tink se sɔm pipul dɛn de we fri maynd fɔ du wetin dɛn sɔpoz fɔ du, ivin if dɛn de sak dɛn. Dɛn de. Bɔt yu gɛt fɔ chenj da wan de. Indipɛndɛnt bɔdi gɛt fɔ bi as society. Ivin to di leba wok, dɛn gɛt fɔ kɔmɔt, di indipɛndɛnt lɔya. Dɛn wan dɛn, dɛn fɔ stand fɔ dɛn tin ya, fɔ mek dɛn fɔm da ɔganayzeshɔn de. A tɛl yu, thank you, brother. Thank you so very much, Suleiman. And 079 994 993. I mean, di kawnsil, una luk intu dɛn pipul dɛn de we de swip dɛn strit dɛn de. I mean, it's very early, nɔto ɔlsay gɛt layt na dis kɔntri. So it's good. I mean, una look into giving them torchlights or whatever lights, bɔt yuz dɛn fon, I mean, it's something we nɔ rili gud. So lɛ wi go line again and pick another call. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, Ivan. Good morning, concerned citizen. Good morning. God bless. And I'm talking about this civil society, the CSOs. Melvin, may God bless Melvin. I mean, Melvin had said it all. The CSOs are non-political. And political parties are not CSOs. They are political organization. They are there to shape the will and wetin of the people of the country. You know, civil society, they are lost, most of them, they lost integrity, dɛn nɔ gɛt integrity. And because of their financial strength, i mek things so worse. The political party dɛn, especially the governance we de in power, kin tek advantage, yuz dɛn against di pipul dɛn we dɛn kam fɔ kam stand bitwin gɔvmɛnt fɔ agitate fɔ put things in place. Na dat na civil society dɛn duty, fɔ agitate fɔ di pipul dɛn, fɔ stand bitwin di gɔvmɛnt ɛn di pipul dɛn, nɔto fɔ go tek sides with the government, you know. But this is Sierra Leone. I rest my concern. Thank you. Thank you very much, concerned citizen. 079 994 993. And if civil society, CSOs, dɛn de, I mean, de sav di interest of the people or political parties. So na dat wi de diskɔs in di program dis mɔnin. Lɛ wi go line again and pick another call. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, Pa Conteh. Hello? Good morning, Pa Conteh. Yɛs. A de tɛl una tɛnki, tɛnki. Melvin, a de tɛl yu tɛnki, tɛnki. Yu de tɔk fɔ di pipul dɛn na di kɔntri. Nɔto ɔl jɔnalist gɛt maynd fɔ tɔk. We pɔsin tɔk tru, nɔto bad i bad o. Na di ɛgzakt tin i de tɔk. Wi civil society, nɔto dɛn ɔl gɛt maynd fɔ tɔk. Lɛk dis Edmond Abu, da de di maynd we i gɛt, i dɔn go Pademba Road pas how many times? Luk we i de tɔk bɔt dis pɛtrol in biznɛs. Pɛtrol, di wɔl makit, i nɔ go ɔp at ɔl. Way wi fɔ inkris am? Luk waka fayn. Bifo pɛtrol bin de 30,000, na 10,000. Frɔm 8,000 dɛn go 12,000. Way? Mek am 10,000, simpul. Pipul de sɔfa. I nɔ izi. Thank you very much. Thank you very much, Pa Conteh. 079 994 993. I mean, they are common issues, tin dɛn we de apin na di kɔntri we, I mean, pipul nid fɔ speak out ɛn fɔ mek dɛn issues dɛn de be addressed. Lɛ wi go line again and pick another call. Hello, good morning. Hello. Good morning. Na concerned citizen. All right, concerned citizen, go ahead. Civil society man we sidɔm yanda so. Na im bin tɔk na AYV on Sunday se in na SLPP, vot fɔ Maada Bio. Na frɔm da de, a diskwalifay dis man ya. I nɔto civil society, in na pati pikin. All right. I rest my case. Thank you. Well, is it wrong for civil society activists to belong to a political party? Well, that's another concern. Well, yu go rispɔnd to dat de. Well, that's an allegation. Anyways, lɛ wi go line. Hello, good morning. Yeah, good morning, Ivan. Good morning, Amsa. Thank you very much, my brother. Thank you, Melvin. Mi brɔda, no lay nɔ de we dɛn pipul ya de tɔk. Civil society, dɛn sidɔm, di TRC report, ɔl di indicators dɛn we i gi, we lid to di wa. Signs are there now, glaring, de sho humiliation, corruption, the extortion. Wi luk yɛstade, las wik, pɛtrol, dɛn es pɛtrol, mɔnin dɛn sɛl 28, 24, 25. Bifo dɛn se santɛm, dɛn go 28.5. Civil society, una sidɔm. Luk dis mɔnt, las wik, SLRSA, dɛn shɔt dɔŋ di sistɛm fɔ inkris prays yɛstade. Dɛn ad ova 700,000 pan motoka, bayk ɛn kɛkɛ. Una sidɔm. Una, dɛn wan pipul dɛn de sɔfa pipul dɛn. Dɛn se una na civil society. Mi, a gladi we Amɛrika de kɔt bɔku ed dɛn pan una. Bikɔs most, sɔm civil society nɔ yusful. Sɔm de we yusful, dan de i klia. Sɔm de we yusful, we Gɔd go pe di gud dɛt. Bɔt una we nɔ yusful, we de tek mɔni fɔ difrɛn pipul, una de it am pan kɔkɔrɔma, Gɔd go ol una rispɔnsibul. Bikɔs una si di bad we dɛn de du pipul dɛn. Pipul de sɔfa naw, mi brɔda. Na mek a tɛl yu yɛstade pan di program se, mi na Salon bɔn, mi nɔto pati. A vot fɔ SLPP, a sɔpɔt, mi na mɛmba. Bɔt SLPP de sɔfa pipul dɛn naw, mi brɔda. Na mek mi, a nɔ de lay bɛlɛ se bikɔs mi nɔto pati pikin, mi na Salon pikin. So ɛn a de pre mi famili prea fɔ lɛ Gɔd go gi mi ɛvin. A nɔ kam trot ɛl fɔ pɔsin. Pipul de sɔfa, mi brɔda. All right. Salon man wikɛd. Thank you. Di kɔla dɛn put man na wikɛdnɛs dɛn de ɛgzibit. All right. Luk dɛn yɔŋ polis dɛn ya naw. Dɛn wikɛd pas dɛn ol pa polis. Ɔl de, mi man, yɔŋ man polis, na in kɔpi yɔŋ man. Thank you so very much. You don exceed the time. Thank you. I dɔn kɔs. Thank you so very much. You don exceed it. So wi go tek wan las kɔl ɛn tray fɔ tɔn yu atɛnshɔn to wi gɛst dɛn. Ɛn 07, oke, wi dɔn gɛt to kɔl ɔlrɛdi. Las kɔl. Log on line. Hello, good morning. Morning, I'm inside. I call you on side. All right, sorry, go ahead quickly. Yu si, wi nɔ go tek di wan brɔsh fɔ pent ɔ wetin actually de apin. Most times, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de stat fayn, bɔt ova tɛm, yu go si dɛn de bigin de sway. Dɛn lɛk sɔmbɔdi se, yu no, Alfonso dɔn du vɛri wɛl ova di years. Di onli mistek we i bin mek, we i go se in vot fɔ Maada Bio. I fɔ dɔn rimen ɛn kip dat de to insɛf. Yu nɔ nid fɔ go tɔk abɔt dat vot fɔ. Yu gɛt rayt fɔ vot. Bɔt wetin apin ova di years, ivin di upcoming of ɔda civil society, there was a time we pipul dɛn kam si se most civil societies na dis kɔntri are being managed by Southeasterners. Na in bin bring pipul lɛk Warisay, dis Thomas More Conteh and others, yu no, bikɔs fɔ mek dɛnsɛf kam bigin tɔk on behalf of their own political party dɛn. But there are those we yu si dɛn, dɛn de usay dɛn de, dɛn de usay dɛn de. Although some, for instance, Zainab Bangura, as wi de se, na dɛn stat dɛn civil society biznɛs ya. Bɔt in di ɛnd, i nɔ kam frɔm political party ɛn tɔn insɛf to politician. Wi dɔn si ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt mek wi nɔ tek di wan brɔsh ɛn pent dɛn ɔl. Alfonso bin dɔn de du wɛl ɔl dɔz years. Ɛn ɔp to tide, na wan ɔf di civil society dɛn we mi gɛt hope ɛn trɔst in dat dɛn go stil kɔntinyu du dɛn jɔb. Bɔt most ɔf dɛn, dɛn dɔn tɔn politician dɛn. We di wan we dɔn tɔn awe go diklia se in nɔ bi SLPP frɔm di tɛm we i go skul. Imajin if na Mambu, ɛn in brɔda in yon, in pa in wɔs. Ɛn in yon, at any given time, i de si aw di win de blo. Kwik, i dɔn tɔn am. In yon civil society is another thing. Thank you. I go tɛl yu se na dis civil society on infrastructure we stat ɔp on health. Okay. These are the things. Thank you so very much. Wi nɔ go tek ɛni mɔ kɔl egen. I will start with you, Alphonsus. Yu dɔn lisin to di kɔla dɛm. Yu riply, yu rispɔnd to dɛm. Yɛ, a wan tɛl dɛm plɛnti, plɛnti tɛnk. Bifo a rispɔnd to di kɔl dɛm, lɛ a jɔs gi kwik bayt on di ishu ɔf di wan dɛn we de swip, we se dɛn de yuz dɛn fon. A nɔ tink se di wan dɛn we aya dɛm sɔjɛst se dɛn fɔ yuz dɛn fon. Probably they are doing it out of their own volition. It's unfortunate that the country. So, bɔt dɛn bin provayd alternative aside of dɛn fon? Nɔ, a de kam. Wetin a min? Sɔmbɔdi we wan, sɔntɛm wan apiz in wetin sɛf, i kin yuz in fon. Bɔt naturally, di strit dɛn fɔ gɛt layt. So if di strit dɛn nɔ gɛt layt, a nɔ de spik fɔ, di strit dɛn nɔ gɛt layt, ɛn sɔm eria dɛn de dak. A min, di wan dɛn we sɛn dɛn na strit, kansul, i unfortunate. Dɛn aware se dɛn sɔm ples dɛn de dak. So dɛn fɔ provayd layt fɔ dɛm. So it's not only about providing light, dɛn fɔ ensure se dɛn gi dɛm a tɛm we di ples de brayt, mek dɛn go swip instead of dɛn grab. Kɔntinyu, sɔntin we dɛn fɔ tɔk abɔt sɔm ɔda tɛm. All right, so a jɔs wan mek shɔ se lɛ wi gɛt dat stret. Dɛn lɛ a stat frɔm di las wan, di we i unfortunate that pipul de fokɔs on mi stetmɛnt we a tɔk abɔt a vot fɔ Maada Bio bikɔs dɛn nɔ de fala mi trɛnd. A dɔn tɔk dis tin ova 15 times na difrɛn difrɛn tayp ɔf redio. A mek am vɛri klia dat di tɛm we Ernest Koroma ɛn Berewa bin de kɔntɛst, I voted for Ernest Bai Koroma and I voted against Berewa bikɔs mi, bay mi yon instityushɔn, wi de agens di dɛt pɛnalti. Berewa na in bin tinap fam on the issue of the Major Kula Samba and others. Na wi Amnesty at that time bin tek Major Kula Samba na Beijing 1, Beijing 2. Wi de agens di dɛt pɛnalti. So ɛnibɔdi we ɛnfɔs di dɛt pɛnalti, a nɔ de sɔbskrayb. So I voted for Ernest Koroma at that time. Ɛn a mek am bak se I voted against Ernest Bai Koroma, I vot fɔ Maada Bio for that 2018 election on two reasons. Wan pɔlitishan kɔmɔt frɔm SLPP kam na APC. Rayt na pati ɔfis, na de i de tɔk abɔt a tribe. Ernest tinap naya, i nɔ kɔndɛm am. Ɛn a tɔk se wit da kayn sityueshɔn, i go bring traybal issues. Ɛn i bigin am, Maada Bio kam kɔntinyu. Na dat mek a vot agens Ernest Bai Koroma. A de vot based on reasons. Mi nɔ de vot, a nɔ de na no pati buk. Una chɛk, lɛ dɛn chɛk ɔl pati rɛkɔd. So a jɔs want mek una gɛt am klia, ya? So nɔ bigin ashyum se mi na SLPP. Mi na Sierra Leonean, ɛn a de vot fɔ ɛnibɔdi we di tɛm kam, wetin kɔnvins mi. On the issue of wetin civil society de du on ACC, wɛda fɔ mɔnitɔ, Wi dɔn tɔk several times on aw se ACC, wi di citizens ɔ civil society fɔ sɔpɔt ACC. Yu we de tɔk yanda sɛf nɔ du yu yon jɔb, bikɔs dɛn de se asset declaration, dɛn de du am in secret. How can somebody go gɛt se dis pɔsin dɔn embezzle we i nɔ no wetin i dɔn ivin declare? Wi dɔn kam awt plain openly several times fɔ se let asset declaration be public so that da man, lɛk aw mi ɛn dis mi brɔda sidɔm so, a sabi aw i de de, i dɔn go publish in the next 1 or 2 years, a bigin si, a go no exactly se i dɔn gɛt sɔmtin we nɔ appropriate. Bɔt wi nɔ no wetin di man de go declare. Aw yu go no se dis man dɔn amass wealth? So a tink se wi ɔl gɛt a role fɔ ple fɔ mek shɔ se wi monitor ACC. On the issue of traffic lights, yu se civil society nɔ de wet sɛf. These are traffic offences. Dɛn de na di regulatory. Dɛn de insay di traffic rules that we yu waka wit defected lights, there's a fine for that. Nɔto wi, na di lɔ. We di lɔ de, let us obey and follow the law and mek shɔ se by the time yu muv, chɛk yu layt dɛn. Dat na in mi de advays. Let us become law abiding. On the issue of toll gate, usay i de na dis kɔntri, a tink se if da pɔsin bin de, na wan ɔf di ishu dɛn de we sɔm ɔf wi bin de tek. If wi want mek Kamtoa na in ples, a se di toll gate go kɔz APC dɛn lɔs di ilɛkshɔn. I se ɛvritin na dis wɔl na a risk. That was his statement to me when a mit am na State House. Wi kɔndɛm di toll gate, dat dɛn bin sɔpoz fɔ yuz anɔda rod fɔ kɔnstrɔkt toll gate. Tide, dis man, pipul dɛn de de tɔk se nobody talk about it. A wɔnda, wi nɔ de tray fɔ satisfay pipul. Wi de tɔk fɔ wi yon kɔnshɛns ɛn di jɔb we wi nid fɔ du for the people of this country. On the issue of, a tink na dat. Dɛn generally, a tink wi de ple wi yon rol, ɛn a tink if ɛnibɔdi de fala wi, di nɛtwɔk, Human Rights Defenders Network, a tink se dɛn go gri dat dɛn go de du jɔstis to the people of this country. Thank you so very much. Melvin? A tink as jɔnalist dɛn and civil society, almost the line is now blurred because of collaboration, cooperation, although they are different. They are similar but different. A tink wi rol na fɔ tray fɔ satisfay di pɔblik, because the public is usually dissatisfied with either the politics or polity of things. So yɛ, wi nɔ go satisfay dɛn. Nɔto ɔlman go appreciate Melvin, ɛn na so a want fɔ tek fɔ se tɛnki to ɔl da wan dɛn we de blɛs mi. Lɛ Gɔd blɛs una. To yu we gɛt reservations against mi, lɛ Gɔd mek wi ɔndastand wisɛf. So when you have situations wherein civil society is put under duress for a statement, for example, we yu se, "A dɔn vot fɔ Maada ɔ a dɔn vot fɔ EBK." Ivan, mi ɛn yu dɔn gɛt dis kɔnvaseshɔn fɔ lɔng. A se na di rizin na in mek mi nɔ de vot. And I have not voted, I think, in the last two elections. Somebody will say, "Oh, what about your civic rights in section 13?" A se a de bigin vot we, in fact, that is not even captured in constitutional review, when the rights of the citizens are justiciable, when the fundamental policies of the state, road, water, light, anything, they are justiciable. If they are not justiciable, way a fɔ go vot? Because political parties over the last five elections, nɔ, if you combine all of them, nɔ implement 50% of their manifesto. So why should I be obliged to vote we na mi rayt? But it's not their own right to deliver. So a tink se mi na dat mi wan avɔyd, mek a se, Ivan, a nɔ se a go vot jɔs naw, but I don't vote. You have your reservation, we'll argue that every other time. So, bikɔs a tink wi nɔ nid fɔ go dɔŋ dat rod, but issues around Ernest Koroma and Maada Bio, who is a tribalist or who is not a tribalist, for me, I think those are extreme issues. And if you want to talk about things like tribalism, yu fɔ gɛt facts. Tribalism issue nɔto pikin issue. When you say this is a tribalist, yu fɔ gɛt evidence. You cannot use accusation of tribalism because of the action of another person, because of somebody nɔ react or react. They take full responsibility of that. So for me, I think that is another thing. But so many other calls, and Ivan, a go wan jɔs se tɛnki. Sɔm dɛn de we very critical. Ɔda dɛn bin civil society we bin tɔk bɔt Melvin in ban. A wan we a mɛmba, a pat ɔf di wan dɛn abroad lɛk APPN ɔ Parliamentary Network Africa. Dat na LODA, run by Ibrahim Sori. They were among, after SLAJ and the Press Gallery, fɔ issue a statement. So I'm grateful to civil society, and I think many of them have expressed solidarity. Thank you. And on CSOs, 90% responsible. Di midia in rol i difrɛn frɔm civil society. Na de a want fɔ ɛnd. Di midia nɔto civil society, civil society nɔto midia. Dɛn fiba, bɔt nɔto di sem. The media is called the fourth estate. Civil society is called the fifth estate. So by functions, we are not the same. Thank you so very much, Melvin T. Mansaye and Alphonsus Gbandi, fɔ una tɛm fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show.